prendrez, vous piochez. Puis je dirai, si j'ai le temps, hein, parce que je ne veux pas monopoliser le temps. Donc voilà. Hein, et vous pouvez le passer comme ça. Mais là, d'abord, je vais commencer par le début. C'est-à-dire qu'en fait, il y a un début, ça s'appelle Seul. Et puis, il y a le dernier poème qui ne s'appelle pas, mais qui est une signature en quelque sorte. Et ce sont 3 saisons. La fin de l'été, tout l'automne. Donc, Sanda était sensible au fait que c'est beaucoup l'automne. Et puis, un peu l'hiver quand même. On rentre dans l'hiver avec la fin du recueil. Donc, le premier, je vais vous le lire. Bon, c'est peut-être bien de lire le premier. Seuil. C'est franchir seuil. Franchir. S'affranchir. Ombre par-delà le perron. Ombre. Avancer dans la trouée grisâtre, dans la lueur du seuil, jusqu'à la jour insoupçonné du sourire. Visite que rien n'autorise, mais humer l'odeur du lieu, sa poussière qui éveille, à l'eau du seuil, dans l'entrouvert de la porte, loin déjà de la rue, des arbres, de l'affairement. Fraîcheur des dalles, rouge brique et lavée, signet du seuil, ou saigné dans l'échancrure de la page du recueil, épinglant le poème visité, la densité des mots comme ce qui accueille avec la main et le regard, effleurement, affleurement, invite ce qui sombre, inconnu, ce qui palpite, regain d'attention, pouls de l'attente, ce qui frémit, peau en alerte, là, soudain, un écart, là, réception de mots dès le seuil, dans le peu de lumière accessible. Neige des pages où l'on s'enfonce, dans la déviance de l'oubli, dans l'abandon, le laisser-aller, l'indécence du pas, du geste, du regard visitant, recueillant l'intemporel bonheur, du souffle, de l'intime, du pensée. Alors, je vais... Oula. Quel pas sur quelle passerelle dans ce ton d'une page à l'autre du recueil. Voilà, tu es passé à l'autre page, sur l'autre rive, dans quelque obscure venelle où c'est avec les mots qu'on joue. Passe-muraille traversant l'apparence, la langue est alourdie de faux amis, d'équivoques, de sous-entendus, langue trépassée des grimoires, oubliée des dictionnaires, rafistolée au mythe et à l'étymologie, et qui revient de son coma, changée, chamboulée, travestie, à peine revêtue d'un genre neutre, mauvais garçon, garçon manqué, faux frère, faussaire, faux monnayeur et cosmopolite, langue enrichie, appauvrie, louvoyant dans les quartiers interlopes d'un no man's land métissé, patchwork informel, inventant de nouveaux hiéroglyphes, des pictogrammes énigmiques, gestes de langue sans parole et cris, faisant discours et propagande, faisant table rase de la vieille syntaxe, de l'exigence des accords, de la pureté hiératique du vocabulaire précis, et s'acoquinant lascive au vocable de tous les ailleurs, langue vivante, insatiable vampire, aspirant tous les sens, toutes les textures, tous les accents, et jusqu'aux épices les plus lointaines, racoleuse langue, faisant feu de tout bois, oublieuse langue mortelle, et tel le phénix renaissant, et renaissant encore de ses cendres. Voilà, la passerelle franchie, la page blanche à écrire ou à lacérer d'incertitude.